jewe ndafise itongo ubu rero uradoda ndakwereka ikivi muzoze murarima umwanya mukiriko murakotesha kize kirabunganira kuvyo mukura kuraho mukotesha gushika mpaka murose itongo ry'iwanyu ndakibemereye n'ukuri urakoze mama yego n'ukuri ndabemereye n'ukuri aza kumubwira ndibaza ngo ndabahaye umuntu gashaka ngo ndaguhaye umuntu none ariko arandira umwana tugahura kikashinyiriza ivyinyo gishinyiriza nanje nkafite nkaho ngo n'umuntu agafata abaye mawe reka utugira ugende rero ega mama mba ngende nyenze kora ivyo muhira navyo ja nanje n'ukuri tuduharage niko naturobanura ko ndabonye abandi baduharaye ngoma nizo dadutere twonyene ingomwa nanje ndabe ko hari uko ndagutekereza guteka ego ndaguhuna tuyoba tubiritse ku nkoke erega yemwe bafata bakiyoga ndakunyoye iyi nzoga turiko turangwa atajambo ntituzi ko ari yineza canke yidufata yemwe niyo yineza none ntimwoyaga none yego rero baryango tugira amahoro tugira amahoro umuvukano aha rero mushyira ntengaha itubone nk'abatira b'imfizi kuja muri itungane aha ijambo nurya mugo urimi ni jewe kuja muri itungane aha hariho muhisi ngaha kuja muri itungane umushinga ntahe basha yari yaravyaye umwana kuja muri itungane twumvise ko yashengeye kuja muri itungane rero uyu mwana twe tumuzanye mu muryango kwase mumumenye mumenyere kuja muri itungane ijambo ringenza akaba ari iryo tugira amahoro biraca biraza murahaye murizana bane banje muraba muvyumva ariko no kuraba neza duhava dusanga irembo ryacu ryatashemwe abasazi none sinabivuze yuko urugira uvuye ku muryango imbeho yinjiye ura turi kwijambo n'ukuri n'abasazi igihe tubura umuhisi mu kuganduka ntitwatangaje hose tuti tuzoganduka ku muhisi ko atahashitse umviriza nyamahoro wumvirije ijambo umviriza okay igihugu kirimo abagabo tinya ijambo rero bakubwira nika cyatuzanye reka kuvugira rimwe ariko muvugira rimwe yego mushinga ntahe ego turumvise ko uramukije ijambo yuko uzanye umwana ngo yoba avuka ngaha reka singomba avuka hanyene icemeza wowe ufise sabwe icemeza wowe ufise uyo mwana kubaka hano ahatahuba icemeza ko uwo mwana avuka ngaha wowe ufise hora mwana hora kibondo twumviriza ijambo wowe ufise urupapuro rwemeza yuko uwo mwana yanditswe ku mugabo yaba ngaha ehe ndakwereke utu urupapuro Papa rusumbu uruhanga rwiwe ndaba amaso amazuru n'umunwa sise wa mwiswo ngaha arongo maro papa rusumbu umviriza rero namba mwaje gutukana mutaje gutukana ntumva sinzi ko ari jambo mukura muri ivyo bitutsi mbeko uyu nyakwigendera igihe twava ku rupfu rwiwe ko tutababonye hewe umve hora mwana anje hora mvu mbega igihe nyene nyakwigendera yagenda tukava no ku rupfu ko ata muntu nabonye arenguka ngaha ngo aje byagiye ngaho kwiremba aho yo twaye tugeze aho kamera ryohewe umve rero bivuge umve rero aho nyene vyankiye yego jana hiyo nyene usabire gitongo nawe ndabira umwana ufyura amaso nk'uruhuzo rwahwereye barafyura amaso ufyura amaso mukonyaguza iyo mivuni ngo mugiye kurondera amatora aho yavyara aho barabona aho hamwari Tukizira mbo mwabasazi. Yego. Mufaso niwe. Ni wewe wituye imbere y'intahe n'abagabo. Utisabwa barutunga. Utije waho ndaha.
uti jewe nje mburanya abahungu b'umugabo wanje uti no kuyo ngingo uti maze rero ico tugomba gupfa uti uyu muhungu wanje ariwe mwene wabo naba uti no kuyo ngingo uti je nari nzi ko bavukana uti no kuyo ngingo uti none rero bangere ku munsi agomba kubaka aramukiwe mu bigero uti baramwiyamirije ngo ntaco bapfana uti no kuyo ngingo uti mugabo nzi yuko bose bavukana basara umwe uti no kuyo ngingo uti maze rero jewe cyacu minisitiri imbere yanyu nshatse mutwumvikanisha abana bavukana uko bavukana uti hanyuma haheze haba amahoro nkuko byahora utigira amahoro yego mushingana wewe twakubajije tutisigure wavuze uti jewe na mwene wacu uyu muhungu uyu mukadata taco dusana uti cyo tuzi unyina wiwe turamuhutse nuko namitungana utumuga uwo muhungu yaje ahetswe mu mugongo taco dupfukanako utunene mumva kuri dawe hari cyo dupfana ati nasubiza yakuye nuko namitungane uti byanza aho naho nazanira ukatasi gwemeza yuko yanditswe kuri dawe wacu uheze twemere uti no kuyo ngingo twabajije wa mufasoni wewe twarakubajije ugo rukatasi uvuga uti ndabyutse nzima ariho yarerewe none gantutse ivyo by'inkaratasi oya tidusubiramwo ibibazo mwasiguye nicyo nagomba mvuge twarakubaje tukorotasi ko muri etasi vire hari urarufise kuko umwana ari uwo mugabo se waba kazima arije nanditswe mufasoni we iki ntahe n'abagabo twihweje tugomba tukibashikireko ugayagaye uhushima shime ugomba kunguruza yunguruze wa mufasoni turavye amajambo yiwawe n'ibyisiguro wisiguyeko aba bahungu b'umugabo wawe barakurushije Nasirabyaga man. Ntiwumva. Ukama man. ewe Emeline nirakubariye niwe utandikishije kwa kumujyana kwa se wiwe niwe mwana uri kuramwica none nguwa ko arakwabirirako yongera akwabirireko jewe narakaravye kakunaniye kubika ngo kwazirike singuyo arakwabirirako ubasigaye ahagaze ku giti nk'imarankoni kandi yarafise abavyeyisha nguyo sentare ziruguruye muzonyandikira nunguruze mugabo mumbabarire singaye abashinga ntahe ngaye iryo jambo ego gaya cankureke umugabo ugenda uzi yuko zunguruza gani mwe mucimenza mwe yumviriza ugenda uzi ko iyirizwe n'amata atahundi mwerera